Bono omotenyi oikomi ole bwengencho anene gucha saba bwatani be sector yo cheno chinga kibune cho na lio ababwatani a boigo abo bisabo bacheno bakonyara ko bakoira na gosege tana boyo kwena no bosemia igoro yoboruire bwa kansase omwaka oyekerenga ekerene yokerenge kwene kiabu na abasubati banyare ko bakonyora obosemia na boigo obomanyi igoro yoboruire bwa kansa yorobero moyego yoime county ya Kisii ni gonyara ko bakolekana onyara koba gogosirwa ne kiombe kemo ikyo kenyara koba gekwenekia buna kenyara koba gegosira na kwena na amaigiri asabange babasibate banyara koba bagoikagwo banyara koba kwegokera omoroberio oya polinari sakama na nyara koba gosanga nagati y'ababwatani be sector yobo chenu ne kiombe kya rais sako na gutwariganiria orobotiro kubatia omotenye kominigole bwengencho anene ase ababwatani bobo chenu asebakorwa obasemia nobomanyi igoro yoboreire bwa kansa asomaye gabuno yo okorekali tukolia rero gukorawa ne kiombe gia rais sako. Sana kikao cha leo we were doing it in honor of breast cancer awareness month yenye inafanyika kila mwezi wa Oktoba kila mwaka, na leo tumeleta viongozi wameongea kuhusu what we need to do, but ile nimechukua ama sisi wote tumechukua ni kwamba kuweza kuangalia na kusikiza mwili wako, uchue mapema uende pale hospitali. Kansa inaweza tipika na mtu anaweza kaa maisha ya kawaida. Ili tukolia leo twasomera mange twatebaniria mange na ndeka tosemaniga abantu abange mbaroro konyora umuntu nabwo tomochando onyorege ntutokoro kegesongo nga relief nga kiegota kwabuga nko yari kwarenge kwanyora nyari bokayeria kwanyora ngaye kwarenge stage 1 na roll stage 4 na ndo bwato murembe omenyete no bosibuli bwaje omenyete buyo batanga kirituko kiraike getenya saye bwamwa bago kwana ase omoyego yo ningo baruo kobolia gochiase ababenyi be county ya Kisii wesokia elio konyora oboringolia igoro ya breast cancer na inde twatebu una twasoma rero tobe to examine as a person kwa agenda kwa examine orobere butambe kwa kunonye kende kero orobere ime kwa minyokanya gitari obuya county ya ito twamanyire bunanje namanya rero ngenya gitari nero ya oko yokurigererwa kansa eri nyanchugari obonye ko bwate bivoli rinde lyonsi naboko genda nyagitari swaje ngino musacha omutienyo yo ikomi otarahera imokaye bwika ngorego n'umuntu nogo muke pensi kya ngorego tara nere bakanya gitari ende yonsi matenga toligererigwe tolingoligwe nchenaye toleamo eringa isikonyorekana ngamugwato mochando mwikokonywa simapema boigoni gabasubati baikera nase omoyego yo banyora obasemia igoro yoboraine chinchera cyokobwatana nabamwabo. Tumefunzwa mambo mengi kuanzia na mambo ya leadership, na kama kiongozi upande wa maji ningetaka kuchukua nafasi hii kuhimiza watu wetu hapa Kisii, wazazi wetu, tuweze kuwapeleka wasichana wetu shuleni waweze kupata mafunzo na pia kuwa katika vyeo tofauti waweze kupata uongozi katika eneo tofauti, be it in their schools, be it in their places of work. The networking is a powerful tool in leadership development because it allows us to have people from different diversities in age, in experience, in expertise, even in geographical regions. And people are able to have contacts when they are stuck in one area. They can be able to not even travel to reach these people, but they can make a phone call. So that's what we are doing, because the networking also tries to spire up mentorship, which is something we strongly believe in. Abaiboli boigoni go basemiwa kubalenda abana babo anene chinga kyechi kyerusa. Abaiboli abana mbaje takuruchi skuru bonega bafungire tabu expose abana baino mono gochisiko barangiri bagate nyomba na baro bateye umwana ukare myaka 15 guchigoro umwana otakira korora matuka yo motienyi murangiri yamo motei nere mworokere ngakiagwe kuna ngakiago kora anyare kumanya ngo muchando yoga o breast cancer ngakiogo koru ngige ko bwatu kulipata ya Ndizi TV ncheria tana Polinaris akama.